Marc, penod 15 a adnod 33 i 40. Felly, o ganol dydd hyd 3 o'r gloch y prynhawn, aeth yn hollol dywyll drwy wlad I gyd. Yna am 3 o'r gloch, gweiddodd Iesu'n uchel, Eloi, Eloi, lama sabachthani, sy'n golygu fy niw, pam wyt ti wedi troi dy gefn arna. Pan glywodd rai o'r bobl oedd yn sefyll yno hyn, Sht, medden nhw. Mae'n galw ar y proffwyd Elias am help. Dyma un ohonyn nhw'n redeg ac yn trochi y sbwng mewn gwyn sir rhad, a'i godi o flaen ffon i'w gynnig Iesu wyfed. Gadewch lonydd iddo, meddai, I ni gael gweld os daw Elias i'w dynnu lawr. Ond dyma Iesu'n gweiddi'n uchel, yna stopio anadlu a marw. A dyma'r llen oedd yn hongian ar y deml yn rwygo yn ei hanner o'r top y gwaelod. Roedd capten milwrol Rufeinig yn sefyll yno wrth y groes. Pan welodd sut buodd Iesu farw, ei eiriau oedd, mab Duw oedd y dyn yma, reit siŵr. Roedd nifer o wragedd hefyd yn sefyll yn gwylio beth oedd yn digwydd o bell, gan gynnwys Mair Magdalen, Mair, mam Iago bach, a Joses, a hefyd Salome. Roedden nhw wedi bod yn dilyn Iesu o gwmpas Galilea, gan wneud yn siŵr fod ganddo bopeth roedd ei angen. Roedden nhw a llawer o wragedd eraill wedi dod i Jerusalem gyda